Bonjour. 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 Oui, je ronfle. Non, moi j'ai mon conjoint et ça me saoule. Oui, monsieur ronfle bien. Absolument pas. En fait, c'est mon épouse qui a des soucis de ronflement. Oui, j'ai mon beau-père qui ronfle beaucoup. C'est pénible, voire insupportable. Ça dérange ma femme, mes filles aussi. C'est très dérangeant la nuit. C'est très gênant, visiblement. Oui, tout à fait, la secouer pendant qu'elle dort. Moi, je lui avais déjà essayé un spray buccal. Des sprays pour la gorge, des oreillers ou alors des bagues, ça n'a pas porté ses fruits. Non, je ne connais pas encore Nasten. Non, je connais pas du tout Nastent. Nasten? Ah non, pas du tout. Non, je ne connais pas Nastent. Nastent? Ah oui, on connaît. Écoutez, je veux bien essayer. Mon époux, peut-être, je vais le laisser parler. Je sais pas, j'ai une petite appréhension. Ça fait un peu peur, mais en même temps, pourquoi pas. C'est quelque chose qui se met dans le nez, donc c'est peut-être pas très agréable. Oui, ça me dirait bien de l'essayer, histoire de me porter un petit peu testeuse de mon beau-père. Donc j'imagine que c'est ce que tu vas devoir te mettre dans le nez. C'est assez facile à ouvrir, a priori. Ah, donc c'est ça, d'accord, un petit tube. Bah, allez, c'est parti. Hein. Ça s'insère facilement, en fait. Allez, hop, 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 hop. Bien. Ah bah ouais. Bah, je suis étonnée de la rentrer vraiment facilement. Aucune sensation douloureuse. Ça fait pas mal, mais on sent que ça rentre, quoi. Ça rentre, ça rentre très bien. Et voilà. Ouais. Tout simplement. Ça chatouille un petit peu dans la gorge. Et je respire mieux. C'est pas gênant du tout. À essayer. Je sens bien que l'air passe mieux. En plus, ça occasionne aucune gêne. Alors 5 secondes à le mettre pour une nuit entière de tranquillité, moi je dis oui.